Kaisa ani kok hingke kai chini jeta chwng je sanmani. Sir. Greater Tipraland. Hingke abo je rimannai, bo bini chini konai, itimodhye no Delhi o Tripura no twiwi hursul wng tongkha hinwi chwng khobor mankha. Tamni hingke kai oro government form khainai karon tabukni je sorkar tongnai, borok je tei phainali ya khomota o. Ebong borokni position bo jaga borok bibhinno songstha ni madhyome borok bo report manjak, je manmani ahai. Ke aboni bagwi no borok oro chongmari o lekhamani pore o no oro bisi khai mane saksa lainai ta borok tam khai manmaya. Eke abono twi no borok tabuk Delhi o bisi uansuk laiwi mane samung tang tongo hinwi chwng khobor mankha ta. Sir. Phung kaham, sir. Phung kaham, phung kaham. Sir, ang sir Ranjit bai de kok sai tong. Okay, sir. Puila lamsogo sir no Al Kokborok Entertainment Channel o kok dugba ang Somen Debbarma nwng bai kwrwngwi tongo, sir. Sir, kisisa kok swngmung hai se. 24 Ramchandra Ghat o lai thangnai chongmari no kitingwi kunu jwngjal rok thoda tong. Jodio Nirbachon Commissioner ni bisingtwi saklaijak zero violence poll khlainai hinwi. Tai chongmari no kitingwi tabukni je tong halok rok abo bobo hai wngjak kha, abo kisa sina muchungo, sir. Aro to temon kunu wngkha kwrwi zero violence no, wngkha kai chongmari ni yagulo o sikang aro CPM bai BJP ni bising bulai toklai wngkha, wngkha miya khoroksa CPM ni kormi thwikha. Hingkhe omono khe ang khana aro thangwi nainai, jehetu ani Ramchandra Ghat kendro o kwlaio, hingkhe kai abo ang khana aro bini o je thwinani nukhungo thangnai. Karon bo jesa phano wngthun, CPM phano khai tongthun, bo onno jephano party khai thun, ani kaisa aroni tabuk chongmari o batainai wngwi ani daitto tongo, ang bono thangwi nainani ta. Oh, sir. Aro to, sir, nini 24 Ramchandra Ghat constituency o to panch jona contest khlainai rok tongo. Aboni bisingo dui jon independence ni wngwi, CPM ni wngwi khoroksa tei BJP ni wngwi khoroksa tei nwng sak baithang bo Tipra Motha ni wngwi. IPFT ni khoroksa tongo. IPFT ni khoroksa. In total panch jona contest khlainai, sir. Acha, sir, abono twi khe sina muchungo je aro bahai khe sabo bwswk lead bai pass wng thotok tei chwng to lukurok jotono samani khwnao, sir Ranjit Debbarma 24 Ramchandra Ghat o kwplai wngnai hinwi. Aro kok wngkha, aro BJP bai eko IPFT ni bisingo alliance wngkha. Sir. Kintu borokni bisingo kaisa tei khoroksano borokni bising kwthalaiya, hamjakmani kwrwi. Aboni bagwi BJP ni hoite duijonno Sahojit Debbarma, bo khai ko riska markha nawi bwsakha. Hingkhe tei kaisa khe Sanjit Debbarma, bo khai wngkha nini Independent. Bwsakha ta, independent. Borok independent phano borok khoroknwi no BJP ni wngwi bwsao borok. Oh, sir. Okay. BJP ni khe borok flag jotono BJP ni bebohar khaio, sudu symbol sing se bongni. Hingkhe bongni prochar khe CPM hingkhe khe ex CM Ranjit Debbarma bo bwsakha. Sir. Hingkhe kai aro nasik naimani ani je Ramchandra Ghat o, 24 Ramchandra Ghat o nasik naimani aro opposition no to ang temon mane borok bai wngkha khaina challenge janokna moton ang kemno naitugwi manliya. Abo kha ek. Sir. Secondly wngkha borok kunu jaga kunu center o borok polling agent bo ri manliya, borok naitugwi manliya. Hingkhe je Bubagrani je thansa ni kok no khwnawi lukurok jotono mane kha thonjak je chaklai Bubagra no chongmari o kwplai khainai hinwi. Aboni bagwi kwbangma amchaio je lukurok belai kheno tongthokjak ebong aro jeta vote wngmani tabuk aro prai 90% vote wngkha aro. Acha. Hingkhe kai kisu wanjwi amchaio koyekta vote center tongo, charta ki pachta center tongo, aro kisu wanjwi amchaio kisa vote kom kwlaikha percentage. Kintu Tiprasa amchaio khe 90% chwng wngkha. Hingkhe tabuk vote ni ani aro polling agent rokni twiwi ang tabuk se porjonto joto ugo khai nailaimani, hingkhe khe ayang twi hingkhe khe oro mane Tipra Mothani candidate no jidinani ta, hingkhe vote bo jotoni kwbang, hingkhe khe tabuk se porjonto miya ani joto nirbachok ni chongmari o jara samung tangnai agent, polling agent rok, hingkhe ani election agent, hingkhe ani most wngkha party ni joto neta, hingkhe borokno twi achugwi je chwng kaisa wngkha mani o nukjakha. Aro chwng prai wngkha 23,000 moton vote mannai, hingkhe karon 37,000 casting wngkha. Hingkhe aboni bisingo chwng wngkha romdi wngkha no ri khai CPM no 6,000, hingkhe kai nini wngkha no tam hwnwi bono CPM no 6,000, hingkhe kai BJP no chwng 5,000 rikha. Hingkhe aro IPFT temon phira, IPFT 1,000 ni sai phano vote wngkha tola o tongnai borok manmani. Hingke a dik theke hingke kai aro Tipra Mothano kwplai wngnai hinwi ang kha khlaijak. Okay, sir. Aro mane total voters tongmani, sir, 37,000? 37,000 casting kha. Casting kha. 41,419 ta vote da bwswk tongo total. Acha. Tipra Mothani favor o bwswk casting khna, sir? Rest khe kisa sakhe teisa buji. Tabuk chwng chini hisabo hwnkhe chwng 23,000 ni uporo chwng vote mannai, 23,000 ni uporo. Acha. 37,000 ni bisingo 23,000 ni uporo chini jotono rogwi yakoi chwng hisab khlai kha ta. Hingke aboni bisingo o ballot paper o jara tongnai. Ballot paper ni abo hingke chwng romya kota. Khe ballot paper wngkha khe abo bari pha manta. Postal ballot ni aro counting khaijak. Aro counting khaijak, juk khaijak kota. Acha. Tei kisa sir, all over state o Motha bwswk seat o kwplai wngwi man nini hisabo sir, abo kisa srai srai khe chwngno sai. Abo tabuk wngkha jeta chwng bibhinno wngkha sutro o, mane bibhinno songstha ni sutro tei khobor mankha. Tei 21 ta jora tei ta chwngno tabuk phunugwi tongo. Ekai chini wngkha o hwnkhe chwng ani je mote hwnkhe ang bibhinno source ni madhyome jeta reliable source. Ekai duita seat o khai chwng 50-50 wngwi tongo. Hingke onek general seat o bo chini jidinani sombhabona tongo. Hoito margin chini kom man, jemon Panisagar, jemon Kalyanpur, jemon Amarpur, ba jemon Donpur, amtwi rok ta. Hingke kai kwbangma jaga o no, amtwi jaga o general seat o no chini jidinani sombhabona tongo. Hingke aro margin hoito nini 400 hoito 500 vote rok bai amtwi rok khai win wngnani sombhabona tongkha. Hingke amo no tabuk nukjagwi tongkha je chwng 23 ta porjonto expect khai manta tabuk. Okay, sir. Hingke chwng obo bai srai srai khe sir, Tipra Motha saichung hapango aswk. Tipra Motha no karwi kebo khomota abo thik. Omo le srai srai. Srai srai. Abo le srai srai. To saichung kebo Motha, mane sorkar gothon khainani abo hai poristiti o tabuk kebo kwrwi. Kwrwi kho tabuk tok jora le nukjaya kho ta. Nukya kho sir. Tei kisa sir, lukurok belai khe sina muchungjagwi tongkha je EVM machine no twi. EVM machine tabuk je khane o tonijago ba strong room rok hwnwi ba Umakanta rogo baksa tonijago. Abo le bwswk jora twi naimwthang bai kwrak khe tonijak ebong aro hijack wngnani ba lukachuri khaijaknani kunu ekta abo hai rok chances to da tong sir, tamni bisingtwi khe sai sir. Ani inko ang alka jaga ni saimaya, Khowai ni jeta Ramchandra Ghat ni jeta strong room jeta tonijago. Aro daily nani pajona inko chini Ramchandra Ghat ni duty o tongo. Eka strong room bisingo CC camera thepajak, ta CC camera ni footage baireo screen o phunugwi tonijak, ar bisingo tam tong. Hingke a screen o nai tongkha aro. Hingke kaisa chwng RO ni madhyome, returning officer ni madhyome saimankha aro police officer bo jekheno borok phano thang khulokmaya abo election commission ni ekmatro ba bongni sara abono khuloknani kemni khomota kwrwi. Bongni simi authority. Jekai a dik theke hingke chwng belai kheno puitu chao je aro khai manthotok hai ma tongya ta tabuk porjonto. Sir, abo le clear wngkha. Tei kisa sir, chwng to srai srai saimankha, single bodol yakha ba Bam Congress phano wngthun kebo to sorkar gothon to khaimaya abo hai tabuk jora srai srai wngjak. Hingke khe, oro bo Tipra Mothani tamo role tongnai, jodi uno coalition government khanani thangkha hingke Tipra Mothani je main jeta ideology je demand tongmani, abo ki twi da coalition government khanani khanani nangno? Oro coalition government to wngnai, coalition government to government to haino khaya tong mangala, tong mangala. Government wngnai. Tabe ani kok hingke kai chini jeta chwng je sanmani, sir, Greater Tipraland. Kai abo je rimannai, bo bini chini konai, itimodhye no Delhi o Tripura no twiwi pursul wng tongkha hinwi chwng khobor mankha. Tamoni hingke kai oro government form khainai karon tabukni je sorkar tongnai, borok je tei finally ya khomota o. Ebong borokni position bo jaga borok bibhinno songstha ni madhyome borok bo report manjak, chwng manmani ahai. Khe aboni bagwi no borok oro chongmari o lekhamani pore o no oro bisi khai mane sakthar lainai ta borok tam khai manmaya. Eka abono twi no borok tabuk Delhi o bisi uansuk laiwi mane samung tang tongo hinwi chwng khobor mankha ta. Sir, sir. Abo le clear wngkha. Tei kisa kok sir, jeta tabuk EVM tonijakmani o je thai, a jaga rogo ki chini candidate rok ba jara batainai rok borok ki a jaga o da tongwi mwrwgwi tongna nang, nai khe ba tongyawi da suk? Na, aro to candidate thangnani nangya, ani to election agent tongo, hingkhe kai ani expenditure ni ingkobo tongo. Hingkhe kai jara chini alada borok no rwui phataro khai borokno tongnani jaga khai rijakha. Hingkhe aro to borokni photo bo tongo, jara aro mwrwknai. Borokni pachjonani photo ma riwo, hingkhe photo rikha borok to aro aro bai borok wngkha khai, wngkha khai rijak, identity card rijak. Bo sutrang kuno osubida no borok thangwi nai mano, ebong candidate bo jodi nangkha khai bo, mane bini suspect tongkha bo visit khai nai manta. Sir, fine. Tamni bagwi counting ni aswk date, lekhanani date aswk chal khna sir, abono no tamo sana? Tamo karon? Omo hwnkha khai o Nagaland bai kobo Meghalaya to election tongo, ha? Sir. 26 tarik o hinwi khwnao aro. Hingke aboni bagwi no aro kisu lekha hinta khe 27 tarik ni simi khai to exit poll nokhor thangnai. Hingke khe aboni pore khe no chwng khai mano no ta. Ahe diba? Okay. Lastly, kok tei kisa sir, last kok obo ang kisa swngna muchungo sir. Hapang kwtalni montri gothon rok wngphuru ba cabinet o mwchang borom gwnang sir Ranjit Debbarma no chwng hasteni lukurok, joto lukurok cabinet minister hisabe nugwi da manno? Abo wngkha party decision khainai, wngkha bises kore chini Maharaj no abo decide khainai, je abo kebo bektigoto muchungma bai wngya, hingke abo bubagra last kok sanai, ebong bono siddhanto nanai sabo cabinet o thangnai thangya, puila khai chwng kwplai mangranai, kwplai wngmani pore se abo ulni, mane second chapter ni kok se, puila khai chwng vote 2 tarikh o lekhoi kwplai mangranai, kwplai wngmani pore no chwng sabo tam khainai khaiya. Khe main chini Greater Tipraland no yakarwi to chwng montri sabha thangnani kok ya. Hingke khai sob kisu no chini party ni ojama rok tongo, senior leader rok tongo, borok no decide khainai je chwng cabinet o thangnai thangya ba sab bai khainai khaiya, abo joto no khe ebong last kok sanai khai chini ha bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ta. Okay, sir. Hingke sir no belai khe hambai, lastly nwng hasteni lukurokno nini bisingtwi, nini constituency ni borokrokno phano wngthun hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung last. Ang jotono no sanai, hasteni joto lukuno ebong 24 Ramchandra Ghat ni lukurokno bo sanai, chwng kwchang kwchang ma tongnai, chwng wngkha uphla kaphla wngwi lab kwrwi, bui kwbangma sukli rimano, kwbangma borokno podre pod kok saimano, chwng aborogo khunju riyawi chwng kwchang kwchang 2 tarik jora tongdi, 2 tarigo Tipra Motha kwplai wngnai, ebong a dino chini Bijoy misil hai khe chwng lekhamani kendro simi phainani bagwi 24 Ramchandra Ghat ni jotto lukurokno ang tiyar tongnani bagwi koijao. Belai belai khe hambai sir no Awai News Kokborok Entertainment Channel o jora rwmani bagwi. Awai News no bo belai belai khe hambai ano ang bai link kwrwngmani bagwi. Okay, hambai.